Ja osjećam nešto jako prema tebi, Camila. Ne, DJ. Nisi to umislio, ali... Zapravo sam te ja iskoristila. Iskoristila sam te da učinim Broadwaya ljubomornim. Oprosti, sve izmaklo kontroli, oprosti. Znači, da je sve ovo tebi bila igra? Ne, ali nisam te željela povrijediti. Ne, ali jesi! Je li to način na koji se zabavljaš sa svojim prijateljicama tako da ismijavate obične ljude? Ozbiljno, nisam to željela. Osim toga ti si jako drag, dobar, talentiran dečko. Da, jako dobar, ali ipak ne dovoljno dobar za tebe, zar ne? Ne znaš što da kažeš i hej, ne moraš ništa reći, ja odlazim, stvarno. I ne mogu. Odlično. Znači... Camila, molim te! Što me moliš? Moram izaći odavde. U redu, razmislimo u miru. Ovdje sigurno mora biti nešto čime se mogu otvoriti vrata, zar ne? Moraš se smiriti jer me činiš pomalo nervoznim. To što si nervozan nije problem. Problem je u tome što smo ovdje zatočeni već 3 sata i više. Natalija, nemoj se udaljavati od plana. Znaš li što moraš učiniti? Mislim da Kako da. misliš? Jesi li sigurna ili želiš da nađem drugu asistenticu? Koliko puta ćeš mi prijetiti time, Ludmila? Koliko god treba. Znaš li što moraš reći? O, da. Odlično. Bog, Nati, što je bilo? Tražila si me. Ja? Da, zvala si me. Broadway, moram ti reći nešto važno vezano uz Camilu. Ne, stani. Sigurno te poslala Ludmila. Što je sad? Ne, ovaj put je istina. Znaš što? Ne treba mi ovo, idem. Ne, slušaj, nisam ti ništa rekla, a znaš kakva je ona. Camila, nikad nećeš otvoriti vrata s time. Slušaj, ako ne želiš pomoći, ne miješaj se. Da. Dopusti. Možeš li mi pomoći, molim te? Jesi čula ovo? Da, čula sam. Dolazi iz prostorije za metle. To je ono što sam ti htjela reći, a s obzirom da mi ne vjeruješ, dođi i uvjeri se sam. Daj malo snage u to. Učem koliko god mogu. Daj još snažnije, možeš ti to. Na 3, može? 1, 2, 3. Divno, neki ljudi ne gube vrijeme. Zar ne, Nat? O, da. Ne, Broadway, ne slušaju, nije kako se čini. Pomoći ćeš mi. Znači, Broadway, nećeš reći Ludmila, ništa? prestani. Očito je da si ti ovo isplanirala. Ne budi smiješan, pa što bi mi imale sa svim ovim? Ništa. Ne, ozbiljno, bili smo zarobljeni ovdje, vjeruj mi. Camila, znaš li što ovo znači? Ne, Ja odlazim. ne, čekaj, Broadway. Što ste to napravile? Ništa, i uopće ne razumijem o čemu govoriš, DJ. Odlazim odavde jer je ovaj smrad nepodnošljiv. Tamo bez signala na mobitelu i onda smo vikali i lupali po vratima. Svačaš? Da, shvaćam. Ozbiljno? Kami, puno puta sam se ispričao, ali nisi mi oprostila. Sad shvaćam. Shvaćam da se ne može sve oprostiti. Iako to želimo. Što ti me želiš reći, Broadway? Želim reći da ti ne mogu oprostiti. Volio bi, ali stvarno ne mogu. Camila, Ne. Molim te, ako mi želiš govoriti grozne stvari, nemoj. Jer nemam više snage danas za još toga. hej, smiri se. Da, još sam ljut na tebe. Iskoristila si me. Ali razmišljao sam o tome što se dogodilo. Znam, izigrala sam te, zbunila sam te, poigrala sam se s tvojim osjećajima. Ne. Ja nisam zbunjen, ti si zbunjena ovdje. Misliš da ne osjećaš ništa prema meni, ali s razlogom si me izabrala. Iz razloga da naučiš Broadwaya lekciju.